Ég ætla bara að skella mig beint í útreikninga á confidence interval eða öryggisbili. Dæmi sem ég ætla að byrja á að rekna er efst á blaðsíðu 163 í bókinni. Þar erum við þeim sporum að rekna meðalgreind í einhverju samfélagi og við tökum úrtak 200 íbúa þar sem að meðal greindin mælist 105 og það er gefið að population standard deviation staðalfrávik í þýði sé 15. Það stundum vitað að greindapróf eru skilgreind þannig að staðalfrávik í greind er einhver ákveðin tala og 10 eða 15 eru algengar slíka tölur. Mismunandi eftir útgáfum og prófi. Þannig að meðaltal er 105 gefið í bókinni, staðalfrávik í þýði er 15. Það er uppgefið í dæminu að við erum tilbúin til að taka 5% áhættu að hafa rangt fyrir okkur í þessari bilspá og það þýðir að alfa gildi sé aftur 0,05. Það getur verið þægilegt að skrifa allar lykil upplýsingar niður áður um fyrir maður glíma við útreikningana. Seta gildi eða seta stig fyrir alfa mörk upp á 0,05, við fjöllum um það í síðustu upptöku, er 1,96 plus eða mínus, plus mínus 1,96. Hvaða fleira er mikilvægt þarna? Jú, við erum með hérna, tilvölin úrtak. Já, ég þurfti víst að taka upp aftur hluta af þessu. Það hefur eitthvað dottið út. Ég mælu með því að við skrifum upp það lykil upplýsingar sem við þurfum til þess að nota þessa formúlu. Og það getur þurft að lesa í gegnum textan til þess að breyta orðunum í tölur og setja réttan merkimiða á tölurnar. Þegar við erum búin að skrifa allt svona upp, skrifa upp formúluna, þá getum við að fara að raða þessum tölum inn í þessa formúlu. Fyrsta skrefið er þá að setja 105 inn fyrir x hat, 1,96 er það sem er ákvarðast af alfamörkunum, setjast í ákvarðast af alfamörkunum, 15 delt með kvadratrótina 200. Svo reiknum við upp hérna kvadratrótina 200, fáum 15 delt með 14,4. Og þið þurfum bara að finna ykkur takt hversu mörg skref þið vilja gera. Einhver gæti mögulega sleppt þessu skrefi hérna og hoppa beint yfir þetta hérna úr þessu. Það er allt í lagi ef þið náðu þessu réttu. Svo markvöldu við 1,96 ennum 1,06 og fáum þá út að confidence interval eða öryggisbil er 105 plus minus 2,08. Hér er, ef við tökum 105 mínus 2,8, þá fáum við 102,92 ef ég rekna þetta rétt. Það er þá neðri mörkin og efri mörkin er 107,08. Þetta er dæmi um túlkun á öryggisbili. Þetta er reyndar, þetta er tekið upp úr dæmi á blaðsíðu 166. Það sem ég reyndar með hlutfall, en við varum að rekna dæmi með meðaltali. Grunn hugmyndin er svo sama. Ef ég reikna til dæmis hlutfall þýðis sé 30% plus minus 8%, þá met ég það svo að hlutfall þýðis sé einhver staðar á bilinni 22-38%. Það eru 5% líkur að þetta mat sé rangt þegar ég set alfa mörkin á 0,05. Með öðrum orðum þá eru 95% líkur að hlutfall þýðis sé á þessu bili. Svo kemur tæknilegri útfærsla á þessu á túlkun á öryggisbili sem er svona tölfræðilega réttari og en eins og ég segi tæknilegri. Hún er svona ef ég tek endurtekin úrtök af þessari stærð sem tilgreind er á blaðsíðu 166, þá mun ég í 5% tilfella ekki meta rétt hlutfall þýðis með þessu öryggisbili. Confidence interval. Ég er tilbúin til að taka þessa áhættu með því að setja alfa í aftur 0,05
alfa mörkin sé 0,05. Ef ég set strangari mörk, til dæmis alfa 0,01, þá er hættan að villu í mati minni en að móti verður öryggisspili starra. Meðal greind íbúa í þessu bæjarfélagi sé á bilinu 102,92 til 107,08. Það eru 5% líkur á að rétt meðaltal sé fyrir utan, þetta er til, sem sagt ekki mínus, sé fyrir utan þetta bil. Ég er tilbúin til að taka það á þetta, en þá á móti þá fæ ég bil sem er svona nokkuð líklegt. Og ég er tilbúin til að taka þessi á þetta og ég verð að það meðvitaður að ég taki þessi á þetta. Í dæminu áðan, þá var gefið upp að meðaltali þýði væri jafnt á 15. Sigma jafnt á 15. Í dæminu á undan, þá var staðalfrávik í þýði gefið upp sem 15. Sigma jafnt á 15. Oftast þá veitum við ekki þessi einkenni þýðis, eins og staðalfrávik og meðaltal. Þess vegna erum við að taka úrtak til þess að meta það. Það kemur fyrir að vitum það. Þegar við vitum það ekki, þá þurfum við að nota staðalfrávik í úrtaki til þess að sem mat á þessu staðalfrávik í þýði. Þá hins vegar hafa tölfræðingar fundið það út að besta að mat fyrir confidence interval eða öryggisbil sé, þá er formúlan aðeins öðruvísi. Seta og við þá erum við með S hérna fyrir ofan strik og við deilum með kvaðratrótina af N mínus einum. Þannig að formúlan breytist aðeins þegar við vitum ekki sigma. Ef við vitum ekki sigma, þá setjum við staðalfrávik í úrtaki í staðinn. Staðalfrávik úrtaks og við munum þetta staðalfrávik þýðis. Og við deilum með n minus einum og þegar n er mjög stórt, segjum nokkur þúsund, þá skiptir þetta nánast engu máli. Þegar n er lítið, þá fer þetta hafa aðeins áhrif á stærð öryggisspilsins. Einhver tíma sá ég útlausnina á því að hverju var minus einn hérna. Tölfræðingar hafa sýnt fram á svona er þetta og við skulum bara einfalda okkur lífið og bara samþykja það. Að við bara samþykjum það að þegar við notum staðalfrávik úrtaki í staðin fyrir staðalfrávik þýði þá deilum við n með kvaðratrótina n minus einum en ekki bara kvaðratrótina af n. Og eins og ég segi, ef n er orðið mjög stórt þá er þetta ofboðslega lítill munur. N minus 1 til kvaðratrótina þessu þarf að loka með hjá mér. Og sjáum við að kvaðratrótin af 10.000 er 100 en kvaðratrótin af 9.999 er 99,995. Þannig að það breytir sjálfsög mjög litlu hvort við sem að deila með 100 eða 99,995. Það er punkturinn að eftir sem að n stækkar þá er þetta frávik að draga einn frá, það hefur að minna á minni áhrif á niðurstöðuna. En ef við erum með 15 manna úrtak og 14 manna úrtak þá mun þá er þetta töluvert mikill meiri munur að deila með 3,87 eða 3,74. En það er villa í svari svar við dæmi 7.11 B eða C. Ég er ekki alveg klár, ég hef merkt þetta inn á, það er ekki alveg ljóst hvort það sé B eða C. Sýnist að vera sé líklega. Þannig að þegar þeir eru af ykkur í 7.11 þá með þeir búast því að svörin í bókinni séu röng í þessu dæmi. Látum endilega vita ef þið finnið fleiri svona villur, ég þarf að fara að safna þessu betur saman.
Ég ætla ekki að hafa fleiri upptökur fyrir tímana í næstu viku en ég mun fara í þetta efni í svona hálfgjöru fyrirlestra formi í tímanum og sérstaklega ætla ég að fjalla um að meta öryggisbil eða bilspá fyrir hlutföll sem er byrjað á í á blaðsíðu 165. Það er kannski rétt að benda á að dæmi sem við reiknum áðan það gerðir það fyrir stóru úrtæki. 200 er nægilega stórt til þess að kalla stórt.